Элегіліктен Сабантуйның түп бізеклерінің бірсі болып, от шабышлары саналған. Хазіргі күнде де беремнің езік қошы болып тұрған ұзышлар зейлерде зұр қызықсыны ұйата. Элегі көркем традиция, хар елні от жені қоғылған көп саны тамашашыны Сабантуй қунақларын өзіне жиям. Отведайте наш шыстый каравай, то от лышек шәкден ұлыс етігіз. Гаинск, трудно узнать. В общем, время не зря потрачено. Очень много сделано. Я очень восхищен. Те времена немножко другие были. Тогда ведь только создавался город. Его же создали вот в 77 году. Это же поселок был просто, рабочий поселок был. Создали город. Ну и с этим все пришло, все городское должно быть. Тогда бараков было очень много. Пришлось бараки сносить, приводить порядок. Все вот, все это было. Шабышларына ғадаттегіше понилар ашты, алар Сабантуй бейрәме призына ярша, бұтыр ұзышта зұр тәжірибе туплаған хиш қошан біріншілікні бермеген Забава, жайдағы Екатерина Савельева ұлығая көрімсен, бұйылу бұянны ұзалмады, Светлана Хрипунова ерлеген бұян бірінші. Владимир Михайлов білен барон құшаматлы пони не сәбәбледір финишқа келіп жете алмадылар. Бек нақы яратабыз әлік-әліктенік, жұшы от шабышын қорырға деп береміз енді. Қазір бұйыл қызымызды от шабышында қотнаша. Бабай біздің тегі қазіргі дәлінай бойшықлар сыман қозанларға үйірген болған от білен. Әні де отларын еуратқан. Шыннан күшкендір деп өлейбіз енді қызға да. Любитель скачек. Вот посмотрите. Это раз в году ты так развивает, как говорят, адреналин получить. Узышлар бұйылы жиді түркімге бөлінген, оларда борлығы 5 дистеге оқын молқай күш сынаша, соф хам ерім соф тұқымлы шабышларда қотнашу үшін мақсус тәрбиеленген отлар мүлен біреттен, жерлі тұқымлы үшші шаптарлар да мейданда өзлерін сынайлар. Зрелищные мероприятия, это не верховые, это не породистые, а именно что колхозные, то, что используется в быту, в деревне, это самые настоящие скачки. Это бесседел, дикая арава, дикая орда получается, но дружно и пока у нас все было без травм. Зовут ее Загадка. Она стояла, 2 года не пытались ездить, не смогли на ней. Я ее к себе приучил, мы с ней очень подружились. Она меня любит. Вот. И все, мы приехали первое место взять. Әмі Денисінің тілегі тұрмышқа ұшмады бұ күнні, тұмырлып шапқан шабышқысын тыйып тұра алмады ол, шул рәуішлі Загадка ұзыштан түшіп қалды. Финишқа келіп жетуші шаптарлар мойынна Сабантуй сүлгілері салынды, алдыңғыларға ақшалата бөлекке сертификатлар тапшырылды. Атлар ұза майдан ұртасына, біріншісі оннан башқалар, Балмашуар қара туры атлар. Жил бір ялы жирен башқалар, жилде жиді жил бір ялы атлар. Мойындары ақыш мойыны, изгі ела күш сынашыр үшін, атлар шыға сабан туйына. Ялларына бідіре башын еп, егірек аттын қуа бір егіт. Бұдылы яда біз бейт өзімізді, бәйгілерді шапқан ат кедік. Жиліде жиді жил бір ялы атлар, мойынлары ақыш мойыны. Изгиына күш сылмашыр үшін, атлар шыға сабан туйына. Жилдай жиді жил бір ялы атлар, мойынлары ақыш мойына. Изгиына күш сынашыр үшін, атлар шыға сабан туйына. Ран салды майдан атлар килә,
Атлар килә шабы шатлары. Бар микән ул татар йөрәгенең атка сыкланмаган шаклары. Ран салды майдан атлар килә. Атлар килә шабы шатлары. Бар микән ул татар йөрәгенең атка сыкланмаган шаклары.